Mae clwb Chwaraeon Gaerfyrddin yn clwb cynhwysol lle maent yn croesawu aelodau o bob oed a gallu. Mae gan y clwb naws deuluol lle mae pob aelod yn cael ei annog i gyflawni ei potensial, waith beth fo'i gallu a'i profiad. Mae'r hyfforddwyr ymroddedig yn cefnogi amrywiaeth o athletwyr o rai sy'n dechrau rhedeg 5K i'r rai sy'n cwblhau cystadleuaeth Ironman. Mae'r ymagwedd hon wedi arwain at gynnydd mewn aelodaeth a gefnogir gan graidd gynyddol o wirfoddolwyr a hyfforddwyr. Carmarthen Rowing Club provides an opportunity for people of all ages to participate in rowing in a fun and enjoyable setting. During the last year, membership has increased by 25% through raising awareness in the local community and offering Give It a Go sessions for those that have not tried rowing before. 2 junior members are part of the committee, and junior members also get involved with fundraising opportunities. Coaches have the opportunity to develop and progress, and the club hosts regular meetings with all volunteers where learning is shared. Eleni unwaith eto, mae clwb Pêl-droed Rhydaman wedi cynnal ei statws a chrediad platinwm am y drydydd flwyddyn yn olynol. Mae'r clwb yn darparu amgylchedd cynhwysol i chwaraewyr, hyfforddwyr a gwirfoddolwyr gyda chyfleoedd ar gyfer dynion a merched. Dyma'r clwb cyntaf yn Sir Gaerfyrddin i ennill gwobr aur in-sport Chwaraeon Anabledd Cymru. Roddwyd y wobr hon i gydnabod y cyfleoedd y mae'r clwb yn ei darparu i unigolion ag anabledd. Dim ond yr ail clwb yng Nghymru i ennill yr achrediad hwn ac maent wedi gosod cynsail i eraill ei ddilyn.